Can I help you, officer? Bhí súil a'm go bhféadfá, a Iognáid. Tá's a'd cé mé fhéin. Tuige nach mbeadh fhios a'm cé thú fhéin? Myles! Bhuel, tá sé scór blianta ó chonaic mé thú. Bliain is fiche. Ghlac mé le scilling an Rí ar an tríú lá de Mhárta 1833. Ar mhaith leat greim le n-ithe? Ba mhaith. Tá Máire bailithe ar an aonach amach ar an mám, beidh moill ar na fataí. Cá raibh tú riamh ó shoin? Sna Antipodes, Barbados, an Afghan, Bengal, Crimea. Cén áit nach raibh mé? Caithfidh go bhfaca tú iontais go leor. Chonaic mé cogaí agus marú agus uafáis. Más in iad na hiontais atá i gceist a't. Soir. Rinne tú go maith dhuit féin, a Iognáid. Bhuel, ní dhéarfainn é sin. Tháinig muid slán ón anachain, rud nach rinne go leor. Do mháthair bhocht, a Dhia grásta. Bhí sé uafásach. Ba mheasa ná Aifreann. Lean na tíre, fáil bháis leis an ocras. Uafásach. Déanta na fírinne leat a Mhaoile, chonaic mise uafáis go leor mé féin le deich mbliana anuas. Uafáis nach bhfuil mé ag iarraidh a fheiceáil arís. Go brách. Ó, is tú scíth ná scian. Í seo. Kukri a thugann siad uirthi sin. Agus an bléid atá inti. Sin bléid alright. Chonaic mé an fear a thug dom í seo ag baint an chloigeann glan de ghoulaí Sutherland Highlander leis an mbléid seo. Timpeall 2 soicind sula chuir mise mo bhayonet go faireachán. Dáirí mac dílis Dé sin. Bhí mé thuas ag an teach. Bastardaí Sasanaigh. Chaitheadar amach ar an tsráid í nuair nach raibh sí in ann a cíos a íoc. Ní raibh an dara rogha aici ansin ach an workhouse. Sin é nuair a bhuail an fiabhras í. Cé a rinne? Bolton. Agent an landlord, sin é a thug an t-ordú. Rinne a chuid fir an chuid eile dhó. Robinson ar dhuine acu. Bastard as Albain. Bolton agus Robinson. Agus bhí fear eile freisin ann, Knox. Tá sé ina gcónaí ansin, taobh thiar de Chonga. Bhuaigh mise agus throid mé a chuid cogaí dóibh. Dhá thúisce dhár bhuaite muid iad sin thar sáile anonn is abhus áraidh. Is cén difríocht a dhéanfadh sé sin? Cén difríocht a dhéanfadh sé? Á b'fhéidir go n-athródh na hainmneacha, bheadh an tsaint i gcónaí ann. Feicim gur muca atá sa teach anois. Sea. Cé leis iad? Liomsa. Leatsa. Is liom. Bhuel, tá. Nuair a bhásaigh do mháthair, go ndéana Dia trócaire agus grásta ar a hanam, bhuel, bhuel, sé chur seo, bhuel, tá, thóg mise an léas. Tuigim. Bhuel, sé chur seo, bhuel, bhuel, is ea, bhuel, bhí, bhí an díon stróicthe den teach agus, bhuel, dúirt mise liom féin go isteach cúpla ainmhí ann go, go mbeadh sé ní b'fhearr ná a bheith folamh. Col ceathracha, an dtuigeann tú, a bhí ionamsa agus i do mháthair agus, agus, bhuel, dúirt mé liom féin go mb'fhéidir. go mb'fhearr an gabháltas a choinneáil sa gclann ná a ligean amach do strainséirí. Ba dheas uait é sin a dhéanamh. So, an fhad is a bhí do chuid muca ag éirí níos raimhre, d'fhág tú mo mháthair ag fáil bháis ar thaobh an bhóthair, gan airgead, gan dídean. Siad na Sasanaigh a rinne é. Ach ba strainséirí iad sin, Iognáid. Ba dhuine dá muintir féin tusa. Níl tusa an chéad fhear a dhírigh gunna orm, Iognáid. Mar a dúirt mo sheanchaptaen, I hope you kept your powder dry. Ar an gConga, ab ea? Tá fir an agent ina gcónaí. Táim abhaile, a Iognáid.